Un mainta bendishoná pa bo. Riba e di sinku dia di e siman aki, risibí Señor su bendishon den gran forma den bo bida, den bo hogar, den bo famia kompleto i pa ku tur bo amistat, kontakto i oponentenan. Señor su yamada riba nos bidanan mester ta visibel. Siguramente den e skuridat teribel di e mundu aki. Un kambio kompleto ta título di nos devoshonal. E Palabra ta instruí nos di e siguiente forma awe, Pero sea bondadoso i tene kompashon. Pordoná otro manera Dios a pordoná boso pa medio di Cristo. Efesionan kuater, versíkulo 32. Nos a para ketu ayera na e klavenan di un bida dediká na Dios, esta, un bida kaminda nos ta desaroyá nos fakultatnan, karakterístikanan i sentidonan den estrecho relashon ku Señor. Un bida asina ta hiba nos na ta bondadoso, kompasiente i nos lo pordoná otro. Ku otro palabra, mi ruman, un bida dediká na nos eterno Señor mester mustra mundu kompleto e kambio radikal den nos bidanan. Esei ta tuma lugá i ta pa medio di e poder di Señor su Palabra ku ta obrando den nos. Esei ta kore ku tur miedu, ansiedat i tur tipo di emoshon engañoso. Sa si, mi ruman, ku e kambionan por tuma lugá na momentu ku nos pone di nos parti tambe pa e poder di e Palabra obra den nos. Nos parti ta di tuma tempu lesa e Palabra, skudriñ'é i meditá riba dje. I no laga e engaño ku e enemigu a sembra riba e mundu aki kita nos di hasi nos parti. Pasobra e engaño tin e propósito ei. Kiko ta e engaño? E engaño ta ku si nos lesa, skudriñá i meditá hopi den e Beibel, bo ta bira loko. Engaño flagrante, mi ruman. Sa, mi ruman, ku mi ta kombensí ku bo ta gosa di e mensahenan ku bo ta risibí tur mainta. Sí, sí, bèrdat, si akaso bo a topa preseptonan, siñansanan i òf ideanan ku tin un tinto di lokura, laga mi sa. Pasobra e ora ei mi por konsultá ku mi spesialista, esta Spiritu Santu, pa e duna mi un diagnóstiko pa korigí e situashon ei. Ku otro palabra, mi ruman, bo sirbidor ta un ehèmpel kompleto di ku e Palabra ta transformá. Pasobra e ta tur dia den e Palabra sin eksagerá. Ki ora ku bo sirbidor tin un chèns, nos ta hasié. I nos no ta permití e engaño di e enemigu kita nos enfoke. Kita mi enfoke pues. Mira kon e Palabra ta atvertí nos pa ku e engaño di e enemigu. Spiritualmente mester bini un kambio den boso moda di pensa i boso mester biba manera hende nobo, kreá segun imágen di Dios. Hende ku ta biba un bida rekto i hustu, inspirá pa e bèrdat. P'esei anto, no gaña otro mas. Boso kada un papia bèrdat ku otro, pasobra nos ta miembro di e mesun kurpa. Boso por rabia sí, ma no peka ora boso rabia ni no bai drumi rabiá. No duna diabel un chèns. Efesionan kuater, versíkulonan bintitres te ku bintishete. Pues, pa ku nos komportashon e Palabra ta bisa nos esaki. Lokual ku a keda lesá den e tekstonan ariba. Anto guess what? Spiritu Santu ta iluminá e Palabra pa nos asin'aki awe. Boso por keda lesa e Beibel sí, ma no peka ora boso keda sin les'é. Ni no bai drumi sin les'é. No duna diabel niun chèns. Sí, mi ruman, no duna diabel niun chèns ku bo. Nos orashon, Señor, danki pa atvertí nos awe pa nos tuma preukoushon pa ku tur loke ku abo a pone na nos disposishon, esta, e Palabra skirbí, e Beibel pues, e Palabra bibá, Kristu Hesus, i nos Traduktor, Interpretador i Iluminador di e Palabra den su totalidat, Spiritu Santu pues. Alabá i glorifiká ta boso nomber pa tur eternidat. Amèn i amèn. Señor su Palabra ta un lampi pa nos pianan i un lus riba nos kamindanan. Kòrda mi ruman, kompartí, komentá, like i supskirbí. E mensahe ki ta yega nos pa medio di bo kanal E Palabra Aktualisá. Bendishon!